Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Выль технологияяс видз-му овмӧсын. Кормӧ-няняыс уже сійӧ кутас быд куканьлы сетавны мыйта юктӧдсӧ. Пезмӧгын кыпӧдӧны ӧнія кадся ферма. Медым пӧрӧс эз кӧвъясь. Осенью мы можем столкнуться с микст инфекцией. Это грипп и коронавирус. Бурдӧдысьяс корӧны регионса олысьясӧс вӧчны гриппысь прививка. Ковтӧм стрӧйбаяс. Сыктывкарса мэрия панис тыш кӧзяинтӧм гаражъяскӧд. Чилимдін районӧ ветлігӧн республикаса юралысь донъяліс Мӧскашорса кадетъяслысь велӧдчӧмын вермӧмъяс. Медводдза класс тані восьтісны 2009-ӧд воын на, а 13-ӧд воын нин школалы сетісны кадетскӧйлысь ним. Форма зонпосни новлӧны витӧд классянь. Нёльӧд класс бӧрын бать-мам да челядь бӧрйӧны: водзӧ велӧдчыны тані либӧ вуджны юрсиктса школаӧ. Кызвынас тані тӧдӧмъяс босьтӧны Чилимдін да Неридзысь томулов. Кыдзи тыдовтчӧ, лун джынсӧ кадетъяс велӧдӧны программаӧ пырысь предметъяс. А мӧд джынсӧ велӧдчӧны йӧктыны бал вылын, лыйсьыны, маршируйтны да ӧвтчыны шашкаӧн. Кӧрткерӧс районса Пезмӧгын эштӧдӧны 540 юр вылӧ ферма. Ижкарысь подрядчик ставсӧ кӧсйысис эштӧдны во помӧдз. Тані кутас меститчыны чужтан отделение да роботизируйтӧм кукань видзанін. Ставнас та могысь видзасны 100 миллион шайт. 70 прӧчент рӧскодсӧ бергӧдас видз-му овмӧс министерство. Кыв сета Елена Кононовалы. Тані сулалӧ выль фермалӧн кӧрт сюрӧсыс на сӧмын. Стрӧитчысьяс бетоналӧны джодж, дасьтӧны кукань чужтанін юкӧн. Ӧти сайын сваритчӧны. Подрядчик серти колӧ нӧшта эжны стрӧйбасӧ сэндвич-панельӧн да сувтӧдны оборудование. Материалыс тырмымӧн, тайӧ тӧлысьнас вайисны 120 тонна. Участок вылын уджалӧ 20 гӧгӧр морт. Ижкарса котыр «Мӧскарта» кыпӧдліс нин Улыс Новгородын, Тюмень да Самараса обласьтъясын. Пезмӧгса ферма лоас аслыспӧлӧс. Этот проект готовился индивидуально. Тайӧ проектсӧ дасьтім торйӧн, заказчиклӧн корӧм серти. И ӧні нин уджсӧ вӧчигмоз ковмылӧ пыртны вежсьӧмъяс. Топыда уджалам проект дасьтысьяскӧд. Декабрь кежлӧ кӧсъям видзны видз-му овмӧс министерствоӧн вичмӧдӧм став субсидиясӧ. Та ыджда стрӧитчӧм быть ковмис панны, шуӧ видз-му овмӧсӧн веськӧдлысь. Куканьяссӧ некытчӧ овмӧдны. Важся картаӧ, кодлы регыд нэм джын нин, оз ставныс тӧрны. Ачыс стрӧйбаыс киссьӧ нин. А 540 юр вылӧ выль фермаын лоӧ чужтанін и кукань видзанін. Сэсся предприятиелы оз ковмы ньӧбны сюрукъясӧс лысьтан стадо выльмӧдӧм могысь. Выль стрӧйбаын мӧсъясӧс лысьтыны да куйӧд кутас петкӧдны автомат, а ичӧт пемӧсъяс бӧрся кутас тӧждысьны робот. Ми татӧн кормоняняяс пукталам. Кормоняняясыс пуктам ванна, сэтчӧ кутас ӧти морт вӧчны, шуам, 150 юр вылӧ растворсӧ, а кормоняняыс уже сійӧ кутас быд куканьлы сетавны мыйта юктӧдсӧ, кӧрымсӧ. Декабрын Галина Тарасевич надейтчӧ вуджны выльлаӧ нин. Ӧд сылӧн овмӧсыс абу ичӧт, 850 юр. Матӧ джынйыс лысьтан стадо. 200 юр меститчӧ важ, но бур на картаын. 300 сюрукӧс видзӧны роботизируйтӧм выль стрӧйбаын, кодӧс восьтісны нёль во сайын на. Та кындзи 150 мӧскӧс ковмис татчӧ овмӧдны Важкуръяысь. Сэтчӧс овмӧсыс тшӧтш пырӧ «Севернӧй Ниваӧ». Сэні талун абу асланыс фермаыс, но регыд лоӧ. И мы уже проект разработали на 900 голов в Вашкурье. Мы планируем, оно не сразу, вот скажем, а начало на 200 голов, потом второй проект, по очереди начинаем строить, и ещё планируем как бы вот эту ферму вести в Вашкурье. Выль фермаыс Пезмӧгса овмӧслы, дерт жӧ, сетас позянлун лысьтыны нӧшта на унджык йӧв. Талун республикаса видз-му овмӧсъяс пӧвстын «Севернӧй Нива» йӧв лысьтӧм серти сулалӧ мӧдӧн. Суткиӧн босьтӧ 10 тонна. Кызвынсӧ нуӧны переработка вылӧ Сыктывкарӧ да Кӧрткерӧсӧ. Елена Кононова, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Воркутаса ёрт босьтчис туявны уголовнӧй делӧ, мый панісны «Северная» шахтаын неминуча бӧрын. Казьтыштам, нёль во сайын сэні пӧгибнитіс 36 морт. Кыдзи юӧртӧны прокуратураын, туясьӧмыс нюжаліс тшӧтш и коронавирус вӧсна. Мыждыны кӧсйӧны «Воркутаугольын» 14 уджалысьӧс, тшӧтш и компаниялӧн веськӧдлысьӧс вӧвлӧм вежысь Денис Пайкинӧс. Найӧс кӧсйӧны кыскыны кывкутӧмӧ промышленнӧй безопасность торкалӧмысь. Кыдзи тыдовтчӧ, асьсӧ мыжаӧн чайтӧ сӧмын аэрологическӧй безопасность участоклӧн веськӧдлысьӧс вежысь Александр Халиченко. Юркар бердса Эжваын олысьясӧс майшӧдлӧ тыр ӧдӧн виччысяна детсада кыпӧдӧм. Кыдзи тыдовтчӧ, кага видзанін дорӧ туйсӧ нюжӧдісны керка йӧр пыр. И дерт жӧ, татчӧс олысьлы таысь абу нимкодь. Кыв сета Любовь Денисовалы. Никакой оградительной ленты. Ничего нету. В шаговой доступности детская площадка. Стрӧйка дорса керкаын олысь петкӧдлӧ, мый вӧчсьӧ налӧн йӧрын. Садиксӧ стрӧитӧны матӧ во чӧж. Тайӧ кадсӧ пыр ковмӧ ветлыны няй чукӧръясӧд. Тут вот люди ходят по тротуарной дорожке бывшей в сторону Емваля. Ну, мы тоже, наверное, скоро летать будем. Остатки забора строительного. Здесь провода, кабеля. Зато здесь перегородили лентой всё. Вот это наш выход в Емваль. Туйыс абу. А став стрӧитчан материалыс куйлӧ веськыда керка йӧрын. Щебень неоднократно мы просили их убрать с нашей тротуарной дорожки. Но, видимо, бесполезно. Работают не до нас. А нӧшта ӧні нин олысьяс майшасьӧны садикӧ воысь туй вӧсна. Тайӧ жӧ веркӧс кузя найӧ петӧны аслас йӧрысь. Кыдз сӧмын уджъяс эштасны, детсад восьтасны, сідзи и тані кутасны чукӧрмыны машинаясысь черӧдъяс. От жильцов Бумажников 52 к нам в ТСЖ поступает очень много обращений. Олысьяслӧн уна юалӧм тайӧ туй кузя. Ӧд асыв рытӧ, кор ставныс кутасны воны садикӧ, туйыс кутас сулавны. Ӧд сійӧ ӧти визя, ставныс кутасны сёрмыны. Туйыслӧн пасьтаыс 5 метра. Ӧтпырйӧ кык машина мунны сы кузя оз вермыны. А нӧшта на туй пӧлӧныс ни ӧти пӧнар абу. Кор пемдас, дзик нинӧм оз тыдав. У нас, ну, много вопросов к администрации. Миян уна юалӧм чинаяс дорӧ. Мыйла туйсӧ садикысь вӧчӧмаӧсь миян керка йӧр пыр? Ми кор ньӧбим тайӧ оланінсӧ, босьтім тӧд вылӧ, мый тані эм парковка, челядь площадка, тротуаръяс, а мый колис? Парковкаыс жугаліс. Сы пыдди вӧчисны садикӧ пыранін. Олысьяслы ковмис шыӧдчыны прокуратураӧ. Ӧд найӧс эскӧдлісны стрӧитчысьяс, мый туйыс лоас мӧдар боксянь, Емвальсянь. Вопрос дорог был первоначальным изначально. Было проведено проектирование. Туйыс вӧлі пыртӧма проектӧ, кор садиксӧ мӧвпалісны на стрӧитны. И сэк жӧ став подъезднӧй туйсӧ пасъялісны. Но экспертиза ӧтдортіс. Ӧні выль контракт кырымалӧма. Проект серти пыраніныс лоас автозаправкасянь да центральнӧй уличсянь. Локтан воӧ тайӧ туйсӧ лӧсьӧдасны. А со керка дорса туйсӧ оз на мӧвпавны паськӧдны. Как мы видим, куда бы мы, ну, вот, обращаемся в процессе, нас везде стоп, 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 стоп. Даже сейчас администрация города проигнорировала вообще приезд сюда, к нам хотя бы, ну, выйти с нами на связь, потому что как бы через вот соцсети и так далее мы выйти на них не можем. И вот большая просьба обратить внимание на это всё. Олысьяс ёна майшасьӧны нӧшта сы вӧсна, мый проект серти тані жӧ кыпӧдасны и школа. Сійӧ вывті колана районлы. Но сідзкӧ и стрӧитчан уджъяс керка гӧгӧр бара на оз помасьны. Олысьяс эскӧны, мый чинаяс век жӧ кыласны налысь юалӧмъяс. Любовь Денисова, Михаил Алипченков, Любовь Лапина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Федерация Советын тӧдмӧдісны Комисянь выль сенаторъясӧс. Тайӧ Ольга Епифанова да Елена Шумилова. Вылыс палатаын спикер сетіс налы документъяс да морӧс вылӧ пысалан пас. Со кыдз тайӧ вӧлі. Ольга Николаевна Епифанова наделена полномочиями сенатора Российской Федерации от исполнительного органа государственной власти Республики Коми. Елена Борисовна Шумилова наделена полномочиями сенатора Российской Федерации от законодательного представительного органа государственной власти Республики Коми. Сэк жӧ воддза сенаторъясӧс аттьӧалісны бур уджысь. Валерий Марков тӧдчӧдіс, мый власьт тэчасын сійӧ зілис матӧ 25 во. И есть одно предложение, Валентина Ивановна. Мы видим, как посетители Совета Федерации с удовольствием смотрят на наши флаги, фотографируются, выслушивают рассказ экскурсовода о том, почему такой флаг, такая символика и так далее. А почему бы, Валентина Ивановна, не сделать в Совете Федерации, может быть, в одном из залов, гербовый зал, а может быть, в фойе как-то оформить, представить наши гербы? Они ведь тоже интересны, они тоже много говорят о наших регионах. И в завершение мне бы хотелось сказать несколько слов на своём родном языке. Став бурсӧ тіянлы, мед ставыс тіян артмас. Всего вам хорошего, и пусть всегда всё исполнится. Аттьӧалана гижӧд сетісны и Дмитрий Шатохинлы, коді сентябрын бӧр лоис Каналан Сӧветса депутатӧн. Глубоко уважаемая Валентина Ивановна, дорогие друзья. Ну, знаете, Совет Федерации называют по-разному, от уважительного клуба регионов до, может быть, язвительного клуба миллиардеров, но я с этой высокой трибуны скажу, что это высочайшая школа. Огромное вам спасибо. Всего хорошего, увидимся ещё. Казьтышта, Комисянь выль сенатор Ольга Епифановаӧс, код таӧдз вӧлі Госдумаса вице-спикерӧн, индіс та должносьтас республикаса юралысь, а Елена Шумиловаӧс, коді таӧдз водзмӧстчис Койгорт районса сӧветын, Москваӧ индісны Каналан Сӧветса депутатъяс. Сэк кості Луздор районын вынсьӧдісны администрация веськӧдлысьӧс бӧръян конкурс. Кандидатъяссянь шыӧдчӧмъяс кутасны босьтны октябрь 14-ӧд лунсянь. А кывкӧртӧдсӧ вӧчасны декабрь 13-ӧд лунӧ. Районӧн водзза веськӧдлысь Елена Нестерюк эновтчис уджысь. Ӧні регионса медся лунвыв районӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчӧ Александр Бойко. Водзті сійӧ кывкутіс администрацияын стрӧитчӧм да ЖКХ овмӧс вӧсна. А ӧні косталам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Октябрь 8-ӧд лун кежлӧ коронавирусӧн Комиын висьмис 127 морт. Коронавирус серти Рытыв-Ови кытшса юӧртан шӧрин висьталіс, кодлы висьӧмыс тшӧкыдджыка кӧвъясьӧ. Та 60 арӧсысь верстьӧджык морт, коді зэв сьӧкыд, нёрпалӧ диабетӧн да этша вӧрӧм. А сідзкӧ, сылы ёнджыка кӧвъясьӧны вуджан висьӧмъяс. Татшӧм войтырыслы ӧні быть колӧ пукавны гортын, а ывлаӧ петігӧн пасьтавны маска-перчатки. Медся гежӧда коронавирусӧн висьӧны челядь да томулов. Регионса олысьяслы вермас кӧвъясьны сідз шусяна микст инфекция. Тайӧ грипп да коронавируслӧн ӧтувтчӧм. Та йылысь Общественнӧй палатаын висьталісны вуджан висьӧмъяскӧд тышкасьысь врачьяс. Специалистъяслӧн кывъяс серти, таысь вермас видзны сӧмын гриппысь вакцина. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Таво республикаын котыртӧма 793 прививочнӧй бригада. Тайӧ вӧвлытӧма уна. Медикъяс ышӧдӧны олысьясӧс вӧчны гриппысь укол. Позьӧ поликлиникаын чередын не сулавны. Ветлан пунктъяс уджалӧны Сыктывкар, Ухта, Воркута, Печора, Усинск, Вуктыл, Сосногорск да Интаын. Ветлӧны бригадаяс и Сыктыв да Кулӧмдін районъясын. Также вакцинируем студентов. Прививка вӧчам став студентлы, кодъяс эмӧсь миян участокын. Ветлам вермытӧмаяс дорӧ гортас либӧ на дорӧ, кодлы 65 арӧсысь унджык и ывла вылӧ гежӧда петавлыны. Макси вузасян шӧрин дорын кутас уджавны лаборатория. Суббота-воскресенье. 11-сянь 4 час рытӧдз быдӧн вермас уколасьны. Вакцина отсалӧ юнмӧдны мортлысь иммунитет. Сідзкӧ, сійӧ вермас бурджыка водзсасьны вирусъяскӧд. Отсалас сійӧ тышкасьны коронавирускӧд, врачьяс вочавидзны оз вермыны. Но стӧча шуӧны: прививка видзас уна респираторнӧй висьӧмысь. Осенью мы можем столкнуться с... Ми виччысям сідз шусяна инфекциялысь сорас, грипп да коронавирус. Кыдзи найӧ ӧтлаынсӧ асьнысӧ петкӧдласны, абу гӧгӧрвоана, и позьӧ ли ӧтпырйӧ кыкнансӧ кӧвъявны. Весиг грипп либӧ ОРЗ бӧрын морт дыр кад чӧж бергӧдчӧ дзоньвидза олӧмлань. Уналӧн быдсикас осложнение овлӧ, а кӧвъялас кӧ нӧшта ковид, медикъяс таысь и ӧлӧдӧны. В России изобретены и внедряются. Россияын вӧчисны медводдза вакцина иммунопрофилактика могысь. Оз на ставныслы тайӧс вӧчны, но вочасӧн тайӧ туйвизьын медикъяс уджалӧны. Гриппысь вакцинаысь повны оз ков, некутшӧм осложнение оз ло, эскӧдӧны медикъяс. Тайӧ пӧ талун выль сикаса прививкаяс. Осложнения могут быть. Осложнение вермас лоны прививка бӧрын пыр жӧ сӧмын. Температура кайлас либӧ омӧля морт вермас кывны асьсӧ недыр. Ті быттьӧ висьманныд, но тайӧ ӧдйӧ бырас, пара лун мысти. Врачьяс казьтыштӧны, колӧ видзны ассьыд дзоньвидзалун да мӧвпавны мукӧд йылысь. Кыланныд кӧ асьнытӧ омӧля, кольччӧй гортаныд, а лавкаӧ пыригӧн пасьталӧй маска. Татьяна Супряткина, Ульяна Хромых, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Сэк кості висьӧмъяс разалӧм вӧсна Эжваса больнича да Ухтаса поликлиника бӧрся план серти больничаӧ водтӧдӧмысь эновтчисны кардиодиспансерын. Кыдзи юӧртісны дзоньвидзалун видзан министерствоын, важ ногыс кутас уджавны сӧмын поликлиника юкӧн да кага чужтанін. Мукӧдыслы, медым веськавны приём вылӧ, колӧ водзвыв гижсьыны. Сыктывкарса мэрия корӧ гаражӧн вӧдитчысьясӧс, кодъяс сувтӧдісны найӧс лэдзан кабалаястӧг, нуны стрӧйбаяссӧ. Тайӧ кӧ оз вӧчны, мэрияын зільысьяс асьныс найӧс косяласны да петкӧдасны. Кӧзяинтӧм стрӧйбаяс мисьтӧммӧдӧны юркарлысь чужӧмбансӧ, а сідзжӧ позьтӧг сулалӧны муниципалитетлӧн му вылын. Та йылысь водзӧ мунысь сюжетын. Тайӧ абу гараж, а кутшӧмкӧ чулан. Сыктывкарса мэрияын зільысьяс весиг шайпай мунісны. Тырыс куйлӧ кутшӧмкӧ лӧп. Тут ТКО столько, что можно два КамАЗа набить. Тут кладовка, да, ненужных вещей. Ну, ценная, смотрите, две лопаты совковых. О, фу, как воняет. Всякими материалами, запчастями. Ставсӧ тайӧ ковмас мыйтакӧ видзны ас дорын. Со нӧшта ӧти татшӧм гараж. Сэні видзӧны вуграсян овмӧс. Здесь даже пола нет. Вообще. Причем. Это нужно хлам. Это что, палатка или что там, лодка? Не знаю. Лодка, скорее всего, уже сразу. Татшӧм гаражъяслӧн кӧзяинъяскӧд юркарса мэрия оз нин медводдза во венлась. Татшӧм сімӧм да киссьӧм стрӧйбаяс мисьтӧммӧдӧны карлысь чужӧмсӧ да лэдзтӧг сулалӧны муниципалитетлӧн му вылын. В 90-х годах поставили, в начале 2000-х перепродали. 90-ӧд воясӧ сувтӧдісны, 10 во мысти вузалісны и тадзи киысь киӧ некымынысь вуджисны. Но тайӧ гараж вылас некутшӧм кабала абу, муыс муниципалитетлӧн, а сідзкӧ сійӧс нуасны. Мэрия кырымаліс кык муниципальнӧй контракт. 37 гараж нуисны нин, 11-сӧ бӧр босьтісны кӧзяинъяс. Нӧшта 20-сӧ асьныс петкӧдісны. Когда происходит процесс принудительного демонтажа, граждане видят. Кор босьтчам нуны гаражсӧ, уна кӧзяин казялӧ тайӧ да асьныс нин сійӧс идралӧны. Ставнас Сыктывкарысь ми петкӧдім 60 гараж. Мэрияын корӧны видлавны му вылӧ кабалаяс. Сійӧ кӧ абу, гаражсӧ ковмас нуны. Ӧд сійӧс вермасны кыскыны штрафстоянка вылӧ. А сійӧс нуӧм да видзӧмысь ковмас нин вештысьны кӧзяинлы. Вуктылын восьтасны шоперъясӧс велӧдан шӧрин. Водзті та могысь коліс мунны Ухта либӧ Сосногорскӧ. Машинаысь ӧтдор кутасны велӧдны нӧшта на веськӧдлыны трактор, квадроцикл да снегоходӧн. Водзӧ вылӧ мӧвпалӧны восьтыны пӧвар, вурсьысь да мукӧд колана специальносьта курсъяс. Но медводз видзӧдласны, уна-ӧ морт кӧсйысяс босьтны содтӧд тӧдӧмъяс. Ӧні нин велӧдчӧм могысь шыӧдчӧм вермас гижны быд окотитысь, тшӧтш и 16 арӧса ныв-зон. Здесь, на Вуктыле, уже более 3 лет. Вуктылын куим воысь дырджык нин оз уджав шоперӧ велӧдан школа. Йӧзыс ветлӧны Ухтаӧдз, но туйыс зэв кузь. Та вӧсна шуим восьтыны велӧдан шӧринсӧ Вуктылын. Позяс босьтны машинаӧн веськӧдлан Б категория. Классын кутам сетны тӧдӧмъяс. Лӧсьӧдам автодром. Казьтыштам, локтан вося апрель медводдза лунсянь неуна вежсяс шоперӧ велӧдчысьлысь экзамен примитӧм. Автодромті оз нин ковмы журъявны, ковмас сӧмын ветлӧдлыны карті, а сідзжӧ петкӧдлыны ПДД-ысь тӧдӧмъяс. Сідз ковмас вочавидзны 40 билет вылӧ. Та дырйи сорсьыны оз кут позьны. «Девственные леса Коми» уджтас кӧсйӧ веськавны экотуризм сӧвмӧдӧм серти медбур проектъяс лыдӧ. Та бӧрын сылӧн лоас позянлун босьтны сьӧма отсӧг. Казьтыштам, сёрниыс мунӧ «Югыд ва» нацпарк да Печора-Ылыдзса заповедник йылысь. Мӧвпавсьӧ лӧсьӧдны куим зона. Тайӧ плато Маньпупунёр, база Желанная да горнолыжная. Та уджтасыс веськаліс нин Россияса 30 медбур проектӧ, но веськалас кӧ 10-ас, сылы вермас вичмыны 5 миллиард шайт. Медбур уджтас позьӧ бӧрйыны ӧтуввезйын «Природа Лайф» листбокысь. Та позяс вӧчны октябрь 9-ӧд лунӧдз. Та могысь колӧ авторизуйтчыны, бӧрйыны география юкӧн да миянлысь регион. А сэсся сетны ассьыд гӧлӧстӧ «Девственные леса Коми» уджтас вӧсна. Ухтаса йӧктысьяс тыр ӧдӧн збыльмӧдӧны «Лето равных возможностей» социальнӧй уджтас. Енбиа томуловлы отсасьысь «Вершины» творческӧй ӧтмунӧм гожӧмсянь нин котыртӧ йӧктӧн аддзысьлӧмъяс, мый ӧтувтӧны профессионалъясӧс да творчествоӧ сӧмын на пырӧдчысь ныв-зонмӧс. Та йылысь паськыдджыка висьталас Алёна Терентьева. Мастер-класс нуӧдӧны ставӧнлы: и налы, коді бура нин йӧктӧ, и налы, коді дзик медводдзаысь на сувтіс паркет вылӧ. Проектсӧ мӧвпалісны пӧртны олӧмӧ тӧлын на, но вирус вӧсна ковмис вуджӧдны. Мы перестроились и провели мастер-классы. Ковмис видлавны уджалан ног, мыйкӧ нуӧдім онлайн форматын, видеопроектъяс отсӧгӧн. Ӧд ми отсалам йӧзлы пӧртны олӧмӧ важъя кӧсйӧмъяс. Кодкӧ олӧм чӧжыс мӧвпалӧ йӧктыны, велӧдчыны. Но кадыс эз тырмыв либӧ мӧд помка вӧсна тайӧс эз вӧч. Чукӧртчысьяслы висьталісны йӧктӧмын выль сикасъяс йылысь, кутшӧм движениеяс лоӧны медшӧрӧн, а мый оз нин ков вӧчны. Хореографъяс отсалісны йӧктан котыръяслы бӧрйыны выль постановкаяс. Медводдзаысь йӧктыны сувтысьяс зэв бура донъялісны мастеръяскӧд паныдасьлӧм. Ӧтвылысь видлалісны движениеяс, кодлӧн мый артмӧ, а мый вылын колӧ ёнджыка уджалыштны. Ну, их надо, чтобы прям поняли, донести до них. Колӧ зэв стӧча гӧгӧрвоӧдны, мый ми вӧчам и мый кӧсъям налы петкӧдлыны, и кыдзи бурджыка тайӧс вӧчны. Самое трудное для меня — это подготовка к занятию. Медся сьӧкыдыс — дасьтысьны занятие кежлӧ. Колӧ лӧсьӧдны план. Кутшӧм элементъяс, кутшӧм шылад бӧрйыны. Ичӧт челядькӧд ёна сьӧкыдджык. Верстьӧяс бурджыка гӧгӧрвоӧны, мый насянь виччысьӧны. Мый артмис велӧдны, тайӧ ставсӧ мӧвпалісны петкӧдлыны карса олысьяслы восьса енэж улын котыртлӧм концерт дырйи газовикъяслӧн выль набережнӧйын. Но вирус паськалӧм вӧсна бара на ковмис дугӧдчыны мӧвпъясысь. Вермас лоны, отчётнӧй петкӧдчӧмсӧ нуӧдасны онлайн режимын. Алёна Терентьева, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. И талун менам ставыс. Кольччӧй «Юрган» вылын и став бурсӧ.